Kitail pahn share mwomwohdiso 23 me ketikihong nan wasahn mie lamalam. Kalahngan komwi, e sansal me, lipwoar kasalehda me, e kapehd, oulong mwohtail. E pahn kotlahng mwohtail, oh ansou me. Chair. Komwi, komwi. Kalahngan komwi. Ien pil kak pwurehng keisapahla tungoal sakaradahn keipweni komwi ong sapwellimekid kan, iangahki atail nohno, oh kitail koaros, me ketipene menseng marain en ahl nan wasahn wiepe pwehn kati de wia lamalamki soahng kan me kitail ketikihong mwohtail. Me patohwan patehng Secretary nin duwen sapwellimatail dipwisoun doadoahk kan nan ohpis, pwehki e kapw, e saik uhdahn soandi mwahu, e padikihki wasa, e wasa pwonda. Kahrehda minutes en wia kupwuren October, page keieu, keieun page me pwarada, kalikeieu. A kalikeieu siluh, saik men pwarada. I men patohwan wiahda motion ehu, Mister Chairman. Kitail en ketin kapwandala wadepen minit oh alahldahn minit en sounpwong October ong mwurin rahno. Keriau. Ansou wet, sapwellimatail agenda, ansou reporting, sounpwong. Kalahngan komwi Chairman. Pwehki ei patohwan sakarmesike oh kapihda pahn kupwuren mwoal wet, mwoal kesempwal, mwoal sarawi, mwoal mwohn en pwihn en wahnpoaron oh sounpadahk. Mwoal ketin kupwure pwe en pil kak patohwan kolokolete kupwuramwail kalahngan oh patohwan patohiong nan pwukoa en report sang sapwellimatail ohpis en sounkaweid. Keieu en report, Madam Chairman, e patohwan ni mesen en ei de ah, kehnwaratail, kehnwaren ohpis, sidohsa pwat, me mwomwohdiso en UCCP ketin donate-iong sapwellimatail ohpis. Oh sidohsa pwat e patohwan nan parking lot. Oh dahme kin wiawi ma light pwat. Koaros me pwungki light pwat mahsanih. Oh patehng sidohsa pwat, sapwellimatail computer kapw riau, sapwellimatail printer riau, ehu ong ohpis en sounkaweid, ehu ong sapwellimatail ohpis en AO, sapwellimatail filing cabinet riau, patpatohdo iang sohp peindier, oh rahnwet holiday, a lakapw kak usikdo. Ma kumwail pahn ketilongala nan ohpis en sounsawas, kumwail pahn mahsanih folder kan pil kauwala space. nan pere. Filing cabinet riau wet pahn leledo, isikdo nan ohpis, e peidier. Ahpw peskosorou. Oh pil mie sapwellimatail en tohn kaweid desk kapw ehu, iangahki sehr, pahn welianda tepel ehu de desk ehu me mahsang ekei. E pwung tohn kaweid aio. Mahn tungoalala nan ohpis en tohn kaweid. Tepel wet pahn welianda ohpis en dipwisou tikitik kei, me tohn kaweid Sandy alehda Hawaii, pwehki e pwehki ansou me leledo Pohnpei oh metla nan sidohwa kan. Sidohwa kan ketikihong pweinen sohp, doadoahk sang kan. Pil kak pweinen tepel ehu, pweinen tepel riau, pweinen. A iei me wiawi. Ansou me tohn kaweid patoh Hawaii, ie tungoal check up. Pil patohwan Sandy. Kaunen palien sohp, Triple B Forwarder, patohwan mweidada pahn sohte pweipwei pwehki kompani wet pahn kak en reportki pwehn kak katirala pweinen sapwellimarail tax. Charity. A iei ih me I men patohwan kapatahieng tehn waratail sidohsa pwoat me donated sang mwomwohdiso koaros en UCCP. Ni iren keinemwe kalelapak ong ehu de ah. Chair, nennenla wehwehki mwahu. Kakehr patohwan doula B. B. Kumwail pahn mahsanih Pete Kaiser. Pete Kaiser container siluh. Pahn peidi nan depehti. Oh kisakis wet ong seri, pwohda lel sounpar 14. Kisakis wet sang sapwellimen late Billy Graham, Wahnpoaron. Pwutak me adaneki Franklin Billy Graham. Ong seri kan, pwehn kak weiraildo, kahreiraildo, kamansikiraildo, pwe ren kak ale kaweid de rongamwahu de mahsen en Pwuhk Sarawi. Pastor Nob, de Norbert Kalau, ih me coordinate kisakis wet. Pein ih patohdo nan ohpis oh kaweidki me container siluh wet ong Cross, seri Cross oh Pastor. Pein ih patohwan rong wet ahpw leledohng ie menseng. Sang e patpatohier oh pahn leledo, se pahn wehwehki. Catholic pahn pein apwalih arail tungoal de sapwellimarail. Ahpw kitail Cross en kak sansal me kaidehn seri en Sunday school pele. Ahpw seri kan me patoh nan community. Ihte kitail en mwahngih me Catholic mie pein sapwellimarail. Ahpw kitail en apwalihong sapwellimatail. Cross, e oarepene pelien lamalam tohto. Baptist. Pelien lamalam kan me kamehlele me Kaun Sises, sapwellimen Koht ieros. Eri wiepen doadoahk wet, I patohwan luke senior pastor kan ren ketpene ni ale. Kalahngan en irail, kalahngan en kumwail. Irail ketdohn ni ale me ore me pwon. Wahnpoaron Nolan, me wia senior pastor oh sewesewese soun kaweid, saik patohdo, ih me pahn report ki dahme irail ketin koasoane. Pwe ih nohn komw leledo, komw ren sewese. I pahn mweidehng report keieu kis. Ahpw dahme oaralapehda, me wiepen doadoahk wet sohte mengei. Oh I peki senior pastor en Seipan, komwi en pil patehng wasa kan me I sohte pahn kasale. Ahpw I pahn patohwan oaralap. Sawas wet, kahrepe, sapwellimen pilikram pwutak kamehlele me seri kan me pahn wilian kitail ehu, ren kak, sakis wet ren kak, kahre irail, oh mwohn kisakis e pahn kohieng irail, a mie kaweid en Pwuhk Sarawi pahn wiawiong irail. Eri I patohwan, e sohte pahn aruaru, ahpw e pahn nantihong koasoandi wet en kak nekiong mwohn. Eri me nan soh me I patohwan, I pwourohng, I pil kapwurehdi. A mehlel komwi, mehlel mwekid rimo. Kisakis wet pahn nantihong en kohda mwohn Kristus. Oh ma I sohte pahn patohwan samwala, senior kan ketin kupwurehla ko. Lien ale, me wia nohno en seri kan. Komw kapwaiada senior nan ma I pahn patehla de doula ni duwen dahme I patohwan. Kaweid pahn kohieng nohno lien ale, me wia nohno seri. Oh pil kaun en Sunday school kan, me wia sounpadahk en Sunday school. Duwen dahme irail pahn wia, de soangen program me irail pahn kaunopada, oh wasa irail pahn kasukuhlih seri kan, de padahkihong irail Pwuhk Sarawi, oh wasa me peneinei pil pahn patehng seri kan, mwohn kisakis pwukat. Oh seri kan en kak alehdi kaweid en Pwuhk Sarawi. Mie me patohwan, a mwohn pahn ia? Maing ko, ong ie, seri ko. Ma kitail pahn patohwan irail, seri mwohn, a re pil pahn pwurodo rehn. Mwein mwahngih, mwohn tohto me pwurasang mwohn. Re pwuropwurodo rehn. Pwe re diarada kan e solahr barbecue ni Kauno. Koasoi me I patohwan, mie pwopwoud ehu me sohte kin kak, sohte election. Ahpw re pwurasang picnic en mwohn, luhwen barbecue tohto irail. Ira share neighbor ko. A neighbor ko kalap ma kihsang. Ene, ni Kauno pwopwoud de I pahn pakair ma kitail kohla iang barbecue mwohn. Eri ansou me irail iang, a mwuhr solahr barbecue, a barbecue. A mwo, kitail mwahngih. Kaidehn pwehki mehlelo, oh mehlelo, ahpw dahme irail kin ale, ni elen kapai, a ih me irail iang. Eri I patohwan me mwein e konehng seri ko. E depend on ia uwen kisakis. Pwe ilemen me ongete bros, oh bros pahn pwukoahki seri koaros, Catholic, whoever, whatever. A nohk pwurehng lokaiahte, so, a pahn tuhwong, a pahn pwurasang ia, tuhwong padre, deacon kan, oh kan. Eri wehwehki me lien alen kan, sounpadahk en Sunday school pahn ong Catholic, ren kak wehwehkipene ia mwomwen arail pahn Ketila nan Deketrip oh ale kisakis kan. Nan kisakis kan maing ko, mie sounpar, de sounpwong ehu de lel Pepin. Sang sounpar 5 lel Pepin. Sang sounpar 10 lel 14. Eri e sansal. Mwurin rahnwet, sounkaweid pahn ehuong lien Alem, limmen en lien Alem. Kamehlele me limmen kan mie weliepen lipdipwoa. Oh limmen en Sunday school en Pohnpei, oh se pahn wehwehpe. Sounkaweid en lien Alem, iei ketiparohn Elsinore Ramon. Wahnpoaron Ramon, oh e pwoud ira me kawehwehki pwuken wai ong pwuken mahsen en Pohnpei, oh kisin pwuhk pwukat pahn iangahdo kisakis kan. Oh kitail en kak wadek oh mwahngih ia mouren kisakis. A kaidehn pwehki e duwehte soangen kisakis ong Krismas o. A pwehn kak kakaranihdo, kaparanihdo, kahrehdo seri kan. Pwehn tepda rong, karonge, de rong mahsen en Pwuhk Sarawi. Oaralap me, oaritik, oh wiepe kan, ohpis en sounkaweid pahn ehukihong lien Alem, oh sounpadahk en Sunday school. Komw senior Nanmar. Dahme senior ko mahsanih, ke pwungki de soh? Ko mahsanih. Chair, komw kupwure. Kamehlele koapworopwor me, kesempwal ieu, kesempwal ieu, kesempwalki kesempwal en apwalih peneinei, pwe e pahn oh imwilahn miniminiwet pil pahn asuwedki de pahn dahme pahn kesempwal. Eri ahn duwen sawas en kawehwe kan me ieier, ieier ko sansal, kaweid me pil lelohng senior kan, nah, ohl me dousahte sawas wet. Mwomwen me wehwehkiong tapian lamalam teikan. Eri a madamadau me irail senior kan, irail sapwellimanki ieier, irail pwurehda, oh koasoanehdi ma senior kan en sapahlpeseng oh lokihda sawas en Kauno Sunday School kan mahs, oh kilelehdi seri en wiawi. En sansal, asan seri, rahn en ipwidi, oh en sansal ma pwukat seri. Pwehki mwomwen me kisakis ko pahn ong pwukat, oh pil ong seri. A en kak sansal sapwellimatail seri kan. Oh mwomwen kaweid me pil alahdi ni Alemo, kisakis pwukat pahn sang seri sounpar 2, oh lel 14. Eri me kesempwalki en sansal, mwaren seri rahn en ipwidi oh en sansal ma pwukat seri. Eri, koasoandi en senior kan, kapwukoahki kamanaman senior en sapahlla nan sapwellime mwomwohdiso, oh peki Kauno Sunday School de pwihn kan me kak sewese, kilelehdi seri, mwaren seri kan, oh pekihdo, patohwando nan ohpis, seri kan me sang ni Alem en wihk wet. Pwe sapwellimatail nempe en sansal, oh pakadarala, en kak pakadarala wasa me pahn ketla. A koasoandi seri teikan, kitail en kak apwahpwalih sangehr met kohla, oh koasoandi wiepe kan me konehng kitail en kak kaunopada mwohn kisakis pwukat. A nin duwen kaweid en sounkaweid, kitail kak koakoa, ahpw mwurin atail pahn inenehdi mwaren seri kan de tohto seri nan ehu ehu. Eri wasa irail lel ie met, oh re pil koasoanehdi ni alen, irail en kak pwurehng doadoahk, doaropwe kan me pahn wisikala mwohn atail pahn kak kalepehla mwahu. Ahi tungoal pekipek rahnwet en kak apwalda peneinei wiepe pwukat pwe list me pahn leledo sang nan ehu mwomwohdiso, a en kak nekinekla nan sapwellimatail ohpis. Kitail en kak doadoahngki ansou kan pwe kitail pahn apwahpwalih kawasaht. Ahi me pweida ni alen oh ih me sang. Kalahngan en kupwur. Kalahngan en komwi, ahi patohwan kolokol de chair. Ahi me pahn wia rahnwet, kamehlele me senior tohto iang kitail, oh senior mwomwohdiso kan me sohte ketido, patohdo, a wahnpoaron me ketido, ma kupwur kalahngan, oh pakairirail me dehr pwandasang. Mwaren seri en nan community, kaidehn seri en mwomwohdiso. Seri nan community en kak lel. Kalahngan en chairman, ahi tungoal sakaradahn wahu mwohn ei pahn iang kasalehda me e sansal me dahme mahsen mie met, wia ire kan. Eri, me kupwuramwahu, ngilamwahu kawehwe mie. Eri songosong en kisinglisil sapwellimatail seri kan. Kitail anahne kolokol pwukat, pwehki mehn wai me met, e de mie mwirimwirin koasoandi pwukat. Kitail ahpw sohte pahn. Eri wiepe doadoahk me sansalehr, wehwehki seri pwukat me pahn dierek nan sapwellimatail miniminwet nan community pwon, rahn ehu re pahn patopene wasa pwukat, re patohwan kisakis. Dahme pahn pokon ehu met. Apwal pahn anahne. Kitail en pokon Sunday school ma me wet pahn mwuledeksa. Pwehki e pahn sairada peneinei, seri tikitik, seri isek pahieu. Eri, dahme I kesempwalki, kitail kairoir me mie rehtail. Chapter January patohla, wia chapter kapw nan miniminwet. Nin duwen pwurehla Sunday. Me pahn pwukada sang apwahpwalih ong Synod. Eri, koasoandi kapw wet, kitail de lahngodo, malongalong kitail, kitail implement, sohte idawehn arail koasoandi, kitail kak suwedkihla. E sohte suwed, e mwahu. Ahpw wiepe en kene. E patohda nan YouTube. Patohda. Pwihn wet donatekihong PMA sounpei riapwoat, free. Sahsahpis area. A sohte atail manaman en pwakihda soangen sawas en kak mie rehtail, apwoat atail sounpei. Kitail rapahkihda soangen kak pilot, pwe sahsahpis, soangen authorize kan mwomwohdiso kan me doadoahk. Instead of kihda seri me, kitail kihda madamadau nan pwong mangrai, but, amo, chairman, I don't want, government, but, no. Kalahngan. Chair, kamehlele, kaweid tohto pahn pil mie. Pakair pil pahn sansal ong kitail koaros. Ansou me ohpis en sounkaweid pahn alehdi seri kan, sounpar, ohl lih, ohl me mwomwen lih, lih me mwomwen ohl. Kakairong Kauno Sunday School kan, iang al. Mwahu. Mwahu mahsen. Mwahu dehr. Kaidehn doadoahk en awa 24 me pahn ko. Pwuhk Sounkomour pahn kanahieng. Pwe ma pil pahn apwalih kitail, ire metail. Mwail mweidohng Sounkomour apwal. Mister Chairman, Mister Senior Pastor, thank you for the Nan wia kupwuro, eri something me re pahn control kan. Dahme President kasalehda ko, kitail pahn kanaieng oh kitail pahn, kitail me pwoat me. Kitail soh mweidehng dahme Senior Pastor ko kamanaia. Kitail soh ren doadoahk. Pwehki lien alem oh Sunday school pahn report kitail Senior Pastor, pwehki me kitail pahn kihong irail kan wia. Mwomwen koasoandi kan me pahn. Kitail soh pahn report. Kitail nohn, kitail, meanwhile in the chapter kan. Kitail, me kitail wia pes. A kitail kihong marain kau rehn Senior Pastor kan, ih me I peki. Kitail pil mweidehng Senior Pastor kan apwalih dahme mie. Kalahngan. Kalahngan, I patohwan duwehte. Amen. Patohwan sakanakan me duwehte kupwurpwurpwon senior kan, mwohn arail kamehlele me patohwan koasoandi liumen, oh udahn pahn anahne sawas patohwan kitail koaros, sansal me sapwellimatail ohpis kaukaweid me koaros. Ahpw sansal me iei kupwuren senior kan, anahne koasoandi kei, ansou kei, en kak koasoandi loale pwe en kak sou apwalih oh kanahieng patohwan kitail. Duwehte step keieu me alahldien padahn seri kan. Pwe en kak sansal oh nialem, a senior kan pil pahn rong padahn sounkaweid oh patohwan anahne koasoandi pwe, aite, alahldien padahn seri kan pahn kare. Pwe irail kamehlele ma udahn pahn apwalih seri koaros en wisiklahte nan doadoahk de wia pwukat, a mwein koasoandi kei kak wiawihda, oh kitail en kak, dahme pahn keieu mwahu, oh soanamwahu pahn kahrehda apwalih, ahpw senior kan, sounkaweid, oh pwihn kan me pwurehng apwalih, a irail en kak koasoandi nan kahnimw, wehwehki kei pwe kak koasoandi kahnimw pahn kak apwalih doadoahk. Ni duwen arail kamehlele me doadoahk koasoandi liumen, oh anahne apwal. Kalahngan. Privilege my chairman. Patohwan sakaradahn komwi, kalahngan oh koasoandi, senior pastor kan, en mwomwohdiso en UPCP lo, oh kasamwo ih ong sapwellimen. Kalahngan komwi, pwe e saik wuksekla. Oh kaweid oh senior kan en koasoanehdi ehu central area me container 3 feet 41 pahn central area. Patehng met, irail ko me kitail pahn kihong irail rehn apwalih, en koasoanehdi pil ehu handover ceremony. Ma I nohn me kamangaido me en wiliandi paliwo, oh handover ong irail ko me pahn patopene oh ahng. Kesiluhn iren kapatapat, ehu resolution en kaping sang kitail. Kapinglahng ia wasa container pwukat patohsang ie. Kapingki mohngiong mwahu en paliwo de pwihn en aramas. Ehu me I pil men patohwan sakarkihda me nehne sohte pahn kak en pahn pwukila ong ehu wehi, pali, soahng, sohte kak wadek. Duwehte nan medehde tiahk en Pohnpei, ih tohto koasoakoasoak, ahpw re sohte kin wadek. Ong wehin Nohk, wehin Kiti, emen kei, emen kei, right. Maybe distribution de nehne soangen mwahu, so, tohto pwukat, e sohte pahn mengei. Eri, mwein kesekese me kitail ketiket. Ma kin mie sinsirwang kin pahn pwarada, second version, why you patohwan will make us or break us. Ehu me I pil patohwan awiawi pwehn kak en sansalada, sansalada mwein irail me ketin mwahngih. I patohwan, I pein ei tungoal pepehm, I sakis soahng sounpar 2 lel 4, nenela. Sang 5 kohda lel 13, 14 sounpar. A ma kitail tohn esehki pelien koskuhl, private or public, me wehwehki ECE sounpar 5, elementary sang 6 lel 13 oh 14. Iren, Madam Chairman, formula and distribution, inenen kenei. The best appropriate distribution formula, ih me irail en kamanahro. Riau, patehng President en Lapwapwal. Likamw ngehn en aramas ekei me. Mehn mahsa, mehn wai kau kin patohwan. Nda likamw ngehn en aramas ekei. Pwe sohte sansal meserail kan. Mehn wai kau kin patohwan, no free lunch. Wehwehki sohte mehkot kin free. Pahn mie flower. Eri, kitail pahn patehng doadoahk ehu me pahn kamangaido, kamangaiteikan, me pahn doadoahk ong ni mwohni. Me karasepe me sakarkihda me superior pwe a pahn doadoahk oh aramas pahn pwain passes. Passes en superior. Eri, wasa me pil iang kesempwalki. Nin duwen ei patohwan wia kisin president en MMCM, I sohte pahn iang kohdo mwekid ieu me pahn doadoahngki seri en wehin Madolenihmw ong nan kurom. Kurom ong nan mehkot me pahn laud Ong pali keieu, pali ehu me kak en pali. I men patohwan kairei tungoal sakarada, sakarada me program mwahu met, patehng President kin apwapwalih, kitail en kaparki kitail, oh kitail dehr kehn, oh kitail dehr kilang. Eri tungoal sakarada, sakarada. Kalahngan, Chairman. Kalahngan komwi, awei. Kalahngan, Chairman en Sahri, wahu koaros. I pil wia weliepen aramas en Pohnpei nan district. Me pahn iang Kepina, oh time Kepina en kasamwo sawas en Ikirin Sounpei Riau. Kitail mwahngih kalaud, sewese kitail, Ikirin Sounpei mahs. Ahpw pwehki politics, irail akan me apwapwalih Pohnpei State, pwakiala kalaud. Kalaud kohkohla ia. Ia pil nsenamwahu rahn pwukat. Emergency soahng pwukat. Pwehki madamadau en irail me apwapwalih. Kitail kutukusia Sounpei me nohn pekihdo. Irail pilanada me Congress pahn pwainda. Kalahngan en dahda ieu me Sounpei kalaud pwutako pekihda. E pahn kohla pekihda. Ahpw ine, siaier. Captain o airport, ira mweselier wadek kohkohla ia. Ia. Wehwe dahme patohwan? Okay. Kohda nan news, me nohn tuhwong Kepina. Kaidehn Kepina me luke. Kepina pwehla ale, oh ketla ale sapwellime class reh, class en mad. Nah pahpadahk ie me Sounpei Riau, ohl menet, sewese PMA, PMA. Eri ia, Kepina mahsanih nah, pwarodo reh nan ohpis ni eh. A kaidehn kalaud me wia Kepina me pein rapahkihda sawas. Eri nan news o koasoia, Kepina de Pohnpei State Government me wiewia. Nin duwen nah pwe kohdo pil tuhke. I kalahda dahme latest development, dahme kohdo nan news, ahi patohwan. Kepina me wiewia. Eri, kitail me usada Kepina, oh usada atail legislature kan, kitail pwuhs. Pwehn kak sewese kitail ahpw mehlel riatail souleng en Pingelap, Mokpin, Ngetik. Wasa me Sounpei tikitik. Pwe CIA ansou, e laud. E sohte sokedi Mokpin, Pingelap oh Ngetik. E sokedihda nan uhdahn regular airstrip, airstrip en ehu state. Eri sohte kalapw, ia, kalaud ieu pil. Ruk. Sohte wehwe. Ahpw Pohnpei, ni atail mwahngih kalaud, e sewesehki mwomwohdiso en Cross ansoun Easter, e pihrki wahnpoaron ong Pingelap, Mokpin, sohte pweida. Wihk ehu, re kohla Easter, mwuri re kohla weirail. Mwuri sang de patehng mwo emergency, e pihrla wahdo soumwahu. Mwuri sang mwo, Sahri. Mwuri sang mwo, soahng road. Ahpw atail kaun en mahs ako, me politic oh kewiala kalaud. I patohwan nan legislature, ahpw usuhs ehu sohte kak, pwe ngehi kalaud uhdahn friend. Keriau, pelien lamalam wet, iangatail, kitail koaros mwahngih Billy Graham. Kaidehn wahnpoaron en Mormon. Oh mwekid en mwomwohdiso maing ko, kitail dehr kihong mehkot me pahn pwihsmariakihla. Kaidehn kitail. Ahpw ihs me wia? A me mahsanih mwirimwiri. Sansal mahsanih mwirimwiri. Pwe doadoahk en mwomwohdiso, doadoahk en Kauno. Ihs me wia, a pahn pein pwukoa. Kaidehn ehu soangen lamalam, Billy Graham. Pein sapwellimatail. Eri, nan mwoalwet, maing ko, mie senator. Eh? Mie lapalap kei, sounkopwung. Eh? Mie retire. Me sang secretary, the deputy secretary in education, health. Oh pil senator mah. Senator mah, mwein soahng pwukat, io. Kaunen Michael, pelien insurance. Kitail sapwellimaniki ohl pwuhk me pahn kaweid kitail. A kitail dehr kin mahsanihada mehkot. Saikinte mehkot, a kitail isuke sampah kan me mihmi mwohn en pahn sampah kan. Eri kin become kaluwet kei kitail. Eri ma, pahn ramsel stipel, de saikinte stipel. Eri motion kan dipdiki, mwein dehr, we, motion down. I sohte pahn kelehpw. I pahn kelehpw senator. I pahn kelehpw sounkopwung. I pahn kelehpw missionary. Pil pahn kelehpw kalau. Soh, pil, pil. Kumwail mwahngih ihs me. Eh? I sohte kin politics. Pwe I men lusiki. Soangen saleleken kan me I pahn pwuhk. Me I soangen patohwanda ire pwehn patehng iren kupwukupwure kan ong irail me pahn apwalih. Hello. Dick. Wilson. Aio Bruce. Wai, wai, meni. Okay. Aramas kaselehlie. Mark. Kalau Senior, oh Kalau Junior. Ahpw iang wia kitail, patohwanda ire, wia, Sounkaweid oh Skinner Nanman. Kalahngan en Chairman. Nempe riau en sapwellimen ohpis en sounkaweid, sapwellimatail ohpis en sounkaweid report. E patohwan irail akan me pahn pwukoa nan kasarawi ketiket nan C. C en report en sounkaweid, mwail kupwur e patehngete kasarawi en President en C, Wahnpoaron Billy Jack, pahn wiawi ni November 26, pahr en kaun 2021, kuloak 1 mwurin souwas nan mwomwohdiso en Kepina. Nempe ehu, sawas en ehu mwomwohdiso me kitail ketin arawahniala oh kin ketin sawaski nan kasarawi kan. Iei pilawa de dohnas 100 oh keis en piht siluh. Saida, sala mweimwei soumwahu. Ni mwahu sang saida. Saida ka soumwahu. Mie kohdi la. Saida mweimwei soumwahu. Ni atail limpoak, atail soumwahu. Pihl, a me kei me kupwurki saida, saida. A pihl, me sounkaweid kaweid. Pwe saida mwahu soumwahu da, mwahu soumwahu sounkaweid. Okay, nempe riau. Irail akan me pahn pwukoa nan kasarawi wet, kileledier oh pahn pakair sang sounkaweid mwurin wia kupwuren rahn. Nempe siluh, kohpen kasarawi sounkaweid pahn pahsan koasoandien ehuehu lepidi me kumwail ketieng loale aio. I kamehlele me pahpa en pwihn kan me iang wia kupwuren rahn keieu, sapahlpeseng ie oh report rehn lepidi kan. Eri kohpen kasarawi wet, sounkaweid pahn awih kumwail ansou me chair pahn tohnese Ehuehu lepdier pwoat. Ahpw, mwomwohdiso en Kepile koasoanedier oh kamanahieng emen lih, pwopwoud riau, ready to serve. Oh irail pahn wiahda kiamworo riau. Ready to serve. Irail patohwan me president ih soukaweid. Nempe limau, I patohwan sair nempe pahieu. Nempe limau, pokon en C en pahr en Kauno 2021, pahn wiawi ni November 17, 28, nan ehuehu lepdi. Lepdi en SNK wia kupwurehr oh kapwurelahng nan ehuehu mwomwohdiso. Pwung. Lepdi en MMCM pahn wiawi nan mwomwohdiso en Kepindau Pelew. Lepdi en MMCU pil pahn, ia wasa? Nan mwomwohdiso. Lepdi en MMCK pahn wiawi nan man. Pwung. Okay. Nempe weneu, ketiket Kololihseh Olter Lepen, luhk en Kauno pil lelehngehr de patohwanangehr. Nempe isuh, Sounkoa Henry Henry, nan UCCPYA, Maui, Hawaii, pil aleier luhk en Kauno, oh pahn leledo Pohnpei ansou mwadang. Chair, I sohte patohwan doaropwe, pwehki tikitikla space, I pahn patohwan oral, pwe secretary en mie doadoahk. Komw kilelehdi secretary. I men patohwan weliandi President en Synod, General Synod, oh pakairehng Chairman Silliman, Chairman en Senior Pastor Council, iei wahnpoaron Frederick Albert, me wia Chairman en wahnpoaron. Pakair ong Senior Pastor en Nanman Piti, wahnpoaron Kolen, Nolan Lester Charlie, oh sounkaweid, kitail en tuhpene mwurin wia pwuroa. Kitail en koasoanehdi sapwellimatail pwukoa me kitail, me likilik oh koapworopworki kohieng kitail, kitail en organize la. Council en Senior Pastor, Board en Management, oh Board en Mission. Oh pekipek wiawihong wahnpoaron Kolen, Senior Pastor en Saipan, oh President en General Synod 2022, en patehng oh iran kaweid. A iei ire riau wet, ire wet me sohte patehng nan doaropwe, Chairman, me inenen karuwaru. Oh peki mwahl wet en ketin sapwellimankihda. Doctor Ian. ni mih oh iren poakepoake me kansensuwed. Mister Chairman, Mister Chairman, Sidohsa? Dahme wia sidohsa? Ei. Mwomwohdiso en UCCP. Ei, kamanaman. Kamanaman. Oh reserve. Reserve item o. Komw iang finance branch io. Pahr riau samwala. Io, chairman finance branch o se komw. Kamanaman oh mweidehng sounkaweid rapahkihda mwohn. Sounkaweid pekipeki mwomwohdiso koaros, ahi me. Pwainda mehkot lokaia suwed. Mwomwohdiso sohte kin pwain. Meirong kei. Kalahngan. Thank you. Pwehki President e mweidehng senior kan, I pahn patohwan patohki oh. Patohwan pakairehng mwomwohdiso en Ohio me pid duwen kasarawien presidensi. Komw pahn pwurala nan agenda, oh komw mahsanih kawauwih pen kasarawien soang, kasarawien presidensi, sounkaweid pahn pahsan koasoandien ehu. A I men peki ma ire wet, lepidi kan en pein, en pwekadahte, ire tei. Eri ire tei. Ire me pid dahme arail kaunop. Pwehki se, pwihn apa, pahn pwihn kan, ni arail ketpene, oh wie pwurki kasarawi wet, irail ketin koasoanehdi iangahki chairman en charter iang kaweid, emen pahn pwihn de weliandien Pohnpei pahn ketkihdo pwung riau. Ehu ong president en CE en doadoahngki, a ehu ong ih. A ma sohte pahn ketido douluhl, a nantihong kadar. Pwe de pahn, a, I sohte pahn iang kahrehda I sohte pahn wiahda. Mwo, I men en sansal me ehu ei tungoal ire de iren sounkaweid, e pahn pahsan. Pwe irail patohwan de mahsanih irail pahn kasalehda ire wet nan wie pwurin lepidi. MMCK, SNK, a MMCM likier. Re wie pwurie. Dahme Vice President en pwihn en apwahpwalih me pil ni ansou wia sounkanekid en CE, e patohwan me Madolenihmw de MMCM sohte pahn malaulau sang Iamaro kai. Dahme koasoanda sang Iamaro pahieu, mwomwohdiso riau en wiahda ehu. Ire pahn saikinte. A I sohte pahn kihda pwihk, oh I sohte pahn kihda kanam. A owa pahn pein patohwan wiahda ehu, pwehki kahrepe. Me mwahngih, a wie mwuri sukuhl. Owa pahn pein patohwanda ehu. Pwehki mie kahrepe. Sounkaweid sang owa, chairman en charter me coordinate program wet sang owa. Oh mwahnakapwo se pahn tungoal en. Wapar pil kasalehda me pahn wiahda ehu. Eri se me pahn patehng wapar, mwein Emaus. Emaus lucky last, pwe sohte pahn wiahda. Wapar pahn wiahda. A Temwen, Mahn, Parau, Pihs, oh Samwalahro. Mwo, I patohwan pahsan dahme kupwuren lepidi. Eri I patohwanda MMCM pwehki MMCM re wie kupwurie. Kalahngan. A lepidi komw kak pwonese ma, pwe kitail en apwalihala ma kasarawi. Kalahngan komwi, sansal, oh, a pahn pwuralahng ehu ehu lepidi ko. Sansal me MMCM, kasalehda ong ni kasarawi dahme. pahn kapwur tohr sahto en pwuralahng. Omw tepda, Chairman. Tungoal wahu. Ia kaweid me, soang kaweid sapwellimankio, pwehki kitail pahn kadehdehla nan lohpwuo kan ansou. I kamehlele me irail, mie rahn ehu lohpwuo pahn ropwuda. Soang kaweid me pahn kadikasang nan lohpwuo kan, irail pwe kitail pahn kadehde mahsen met. Pwe MMC kei pil mahsanih irail. Kupwuren lohpwuo mie irail, kasarawi. Irail pahn sansal nan ropwuda lohpwuo. Okay. Ma kupwuren TSN, irail mahsanih nan me kamwahu. So, Chair, komw kupwure, Chair, President. Ire tikitik wet me I men patohwan, ma komw pahn mweidehng. A ropwuda lohpwuo pahn wiawi. A met me kitail en apwalihala dahme lohpwuo ketin koasoanehdi aio, pwehn patkihong kou en kasarawi. Ihte, a ropwuda ma mie candidate de mie soahng kan, soahng kan, re pahn wia mwohn. A ma komw kupwure kitail en pil doudoula nan lohpwuo, ahpw MMC en sansal. Kalahngan. Chairman, yes, ma'am. Kalahngan kaweid. Kaweid. En kak sansal, ire me kitail koasoia loale, e patopato loale. Pokpahn kapatapat, kasukuhler nek, oh ren kak iang kasarawi. Me, ngehi me, MMC. Ari. Mahsen kapatapat. Dahme pahn wiawi. Chair, pwehki program en kasarawi. Sansal candidate kan, certificate en kak sansal. Chair, ma I sohte pahn sapwungala, Chair. Ihs me iangehr kasukuhl? Waparong kadaro. Mie me komw kasukuhlih ahpw sohte iang kadaro? Me nek iangehr kasukuhl? Sohte me komw wehwehki, wehwehki sohte. Dahme wia? Ahpw sohte iang kadaro? Amo. En kak sansal me. Sounpadahk de wahnpoaron? Amo. As simple as that. Pass, pass. E pass? E pass? Ia doaropwe? Ia doaropwe? Ia. Ia. Kilangete wet. Emre. Kalahngan. Kalahngan, Chair. Mie motion. Certification. Rahn me ong kak wiawi. Rahn sarawi sohte me kak. Koaros me pwurodo, irail kaweid, motion me mie, irail sewese mahsen ko, sapwellimanikihda irail kaweid me kasarawi pahn wiawi, soangen doadoahk kan koaros solahr, oh ni riekek en sounkomour kasarawi. Koaros me pwurodo mahsanih. Sohte pwurodo mahsanih. Ih me pahn wiawi. Kasarawi pahn doadoahk, oh sohte kaweid pahn, oh chairman wahnpoaron, oh pahn patohwan wiahda kasarawi program. Chair, nan MMCM, deputy chair ko. Sohte. Kalahngan. Nanu, MMC. Motion en sapwellimanikihda report. Awei. Kalahngan, Chair, Vice President Kupuro, kei kapwuriamwei MMCK, nin duwen sapwellimatail koasoandi, kitail lohpwukohn nan mihting kei samwalahro, ma chairman pahn kin pwurodo iang patohwan, ma vice pahn kin pwurodo iang. Nin duwen me tohto sahpweti. Eri iei me pahn wiawi, tohto pahn weliandi, tohto MMCK oh patohwanda ire riau me sansal nan me wiawi nan nan. Oh, I tungoal sakaradahn mwahu, pwuhpwuhsang. Ire riau me sansal, me konehng en sansal rahnwet, keieu, I pahn weliandi Deputy oh report iang Pohnpei me lel lapalap akan koaros me ire wet kohlong kapitolong aio, oh pil pekihda en report rahnwet. Nin duwe me senior en mwomwohdiso en kohlong pwoat de patohier nan wehin Guam, nan wihk kei samwalahr, oh idiher wahnpoaron, Werner Prescott, en kak wia senior en mwomwohdiso en kohlong. Sang ansou, lel ansou ieu me ohlo pahn pwurodo, oh koasoandi sousoula. A iei keieun report met, oh I men pekihda kitail, ma kitail kak ketiong ohlo ieu lokolok, en kitail kak. Kitail sang nin duwen report en sounkaweid me kitail sarawi. President Cup, President C. Dokti pil mahsanih ire wet oh lel ire me pidada mehn kasinai. Oh iei, ire nan nan report ier, oh pwong riau, oh lellahng pwung. Dahme sansal me Deputy pil kupwuralahr me kaniang oh mwomwohdiso kan me ehupene nan, tepene nan September, oh irail me pahn ehupene ong Tiamoro. Eri e sansal me kohlong oh kapilahng ehu, Tiano Rongkiti ehu, Konalamwahu oh Nanman, oh Nohllong sohte sansalada io, a io kahrehda, oh wahu, kasalehda me re pahn patohwan. Weliandi kaies patohwan. Iei duwen report me pahn mie, koasoandi kitail, irail me pekihda senior kan de, sounkohwei, sarawi en executive en Deputy en kak sawas. Kalahngan. Kalahngan, MMCK, report. Pwehki sohsohwa, pwe iang mwomwohdiso kan, a mwomwohdiso me soilok pwuko, pwe en patohwan. Mwomwohdiso pwe sohsohwa. Kalahngan en komwi Chair, oh I men patohwan patehng President, oh Chairman en Wahnpoaron, oh President Kap en CE, kapingkihong kupwur kalahngan, kupwuren meirong me sansal sang lepwidi kan. Dahme ehu pwukoa me sohte sansal sang kapwan, I patohwan awiawi pwe en kak lel nan ire tohrohr. Dahme pahpahn pwihn kan pil ketin koasoanehdi, me irail pahpahn pwihn kan me ketiket nan pwukoa wet, irail en ketlahng nan mwehi kapw. Oh irail ko en kasarawi ong pahr pahieu. Kasarawi wet pahn wiawi mwurin President nan mwomwohdiso en Kepina. Kumwail ong me wia pahpahn pwihn me duwehte Wahnpoaron Koht, Deacon, nan Rohmpiti, e pahn sounpar pahieu sang nan Sanuari patoh. Pwehki dahme sansal, nan Sanuari kitail pahn ketikihong nan mwehi kapw. A mie pahpahn pwihn me pahr riau luwe, a pahn sohla. Mie pahpahn pwihn me pahr ehu. Eri, pwehki atail pahn ketikihong nan mwehi kapw, a kitail kupwurehla irail ako me ketiket de wiewia pwukoahn pahpahn. Ihte, ma mie me wia, sohte pahn patoh. Kumwail men welian, mwomwohdiso men welian. A ma soh, a kitail kupwurehla. Eri iet sapwellimamwail kapwat rahn. Kumwail pahn kupwure. Pwehki amwail pahn patehng President Kap, a pahpahn pwihn ko pil koasoanehdi me President en Rohd, a pahpahn pwihn ko en ket nan Sepik. Next time. Kaidehn tohn mwoahl, a pahn ket tohn Sepik. E sohte final. Pwehki pwihn en Wahnpoaron me sapwellimaniki manaman en kasarawi. Kalahngan en komwi. Kalahngan en komwi, wia pakair. Kalahngan en komwi Mark. Sohte alehdi dahme komw songosong en patohwan de mahsanih ie. Irail akan me ketiket nan pahpahn pwihn, leledo, de lel lakapw. A mwomwohdiso kan en kupwure irail pwe ren kak kasarawihla ong sounpar pahieu. E wehwe. Pwe nan sapwellimatail Article en CE, term en pahpahn pwihn sounpar pahieu. A dahme komw songosong en Pahpahn pwihn, nan pahr kohkohdo, senior, pahn senior la. Pahn da? Pahn senior la. Wiahla senior. De, doadoahk mahs ie pahpahn pwihn me. Atail pahpahn mwohtail, pwuhmwuhdi senior, atail pahpahn ia. Aramas me pahpahn pwihno, pahpahn, ia kasarawi sounpar pahieu. Aramas wet pahn wiahla senior nan pahr. Lakapw pahieu. A I wia me pahn wiawi. Pwe sira senior, a I pahpahn. Komw pahn wiahla senior. Kaidehn pahpahn pwihn sapwellime arail tungoal koasoandi me pahn pwain. A mwahl wet. Eri a pwehki president en Rope, tohn mwohn. Ara pahn patohwan nan sehse. Oh uhdahn. Oh chairman en charter, de secretary, president, de sounkaweid pahn patohwan irail kaun. Kaidehn ara pahn patohwan pohn. A president me pahn Rope, de sansal. Oh pil wia wahn. A ma pil pahn patohwan, pahn patohwan. Kalahngan, awei, dahde. Pahpa, pwihn en mwomwohdiso ieu pahn kesepwilda wiahda president. Solahr wia pahpa, mwomwohdiso en pilada emen pahpa. Ia kupwure acting president en CB, president-elect. Pwe ire sansarada, ia kupwure. Kalahngan en pahpa en pwihn kan pwe irail koasoanehdier sapwellimarail koasoan. Pwe irail usuhskier kamahngan. Me ma karasepe greeting, e wia wahnpoaron en kepille, oh ih me pahpa en pwihn, kaidehn pahpa en CE en Pohnpei, UCCP, piladahr en wia president. Eri, ni eh wialahr president, a pahn mie emen mwomwohdiso en kepil pahn pilada pwehn wia pahpa en pwihn en kepil. E wehwe mwo? Kalahngan komwi Chairman. Iro sohte apply, sohte President Senate, na President Senate. Pwe wia pahpa en pwihn sarawio. Dahme sapwellimen president keinemwe, pwe pahn kei, chairman en Charles President Wina Pahpa, A ih me emen, ni ansou me ohl pahn kepdi, a General Synod me koasoandi. A arail koasoandi pahn, kaidehn alasa. A koasoandi tohrohr, a kaidehn dahme pahn wia sansal. Ahpw sohte emen me mwomwohdiso pahn kapaiada ien wia pehk mwo. Omw pahn kepdi, pahn mie, sohte kokohn, sohte welian. Omw pahn sali, oh sali wiahla. Dahme, ahpw, dahme, awi ong nan administration kapw. Pwehki, mie sawehwe ieu mie. Me tohn senator, tohn pwihn apwahpwalih me kak wiahla president. Ahpw ma I mahsanih nan kapwaiada kaweid ko, ahpw esehla me mwomwohdiso pahn pilada sohte lipilipil en wia president en senate. Eri ansou me president mwohndi me patohsang weliepe nan ehu mwomwohdiso, uhdahn weliepe pahn alehda pwehki president patohrohr, e weksang dahme kitail ketiket. Pwehki, ma I pil sohte wia tohn senate, tohn pwihn apwahpwalih, a mwomwohdiso ieu pahn pil ien wia president nan, a pahn ih me kitail usuhs. Kalahngan, Mister Chairman. Kalahngan ong Chair, met, patehngte kaweid kan me mie. Patohwan men kaweid kan, dahme I wehwehki, oh ma kitail ordination. Eri pahn, nan tohnatail ordination, page 12, patohwan me, en mie, wiliandi, en ki, patohwan. Ih me kahrehda, ire pwakana, ih kupwuren pahn pahn, Ia kupwuren kepdi kapatapat, pahn doke iren emen sien. Me pid kuloak en kaudok. Executive en MMCM, me lamalam me, 19 en September. Oh kamanala, pahn doadoahk nan site wet, nan MMCM. me kuloak, kuloak, pahn awiawi Kauno Eri patohwan sakarkihda ire wet oh sakarkihda ih ma ire wet pahn pweida nan November, nan November, I pahn pil pwurehng nan rong mweikak. Ahpw, se pahn pwurehng rong mweikak. Oh ih mwahl pahn wia. Mweikak, kaudok, pasal kuloak 9, ahpw kuloak 10. Mweikak mwo de mweikak. Eri nan patohwan sakarkihda, pahpa, oh ih president, e pahn president la, oh irail pahpa kan. Kalahngan komwi Chairman. Dahme I men sair me sang, I sohte patohwan dahme wiawi pwukat kila. Pwehki nan sapwellimatail bylaws, minimin wet, doadoahk laud, pahn tep kapakap. Eri ia, e sohte kak uniform doadoahk wet pwehki kahrepe. Ekei mwomwohdiso, towe kan kin tang. A ekei mwomwohdiso, re kausehte mwahu. Eri kaidehn wia kou ieu met, koaros me nan iang kapaipa. Kalahngan mwo kiden I men share ong ie pwon en sapwako, senior pastor patohwan sai. Eri kader, eri nanga kan sakala wia kou raka, sohte ira sapwako. Mie kat kita, iang sioko, duwehte wia. Chair, kalahngan President, Senior Pastor Patrosori, oh peki en welian. Pwung, Senior, komw kamanal. Senior en sapwako, sansal me iang kitail wia kupwur, oh peki aio. Welcome home. Kahrepen eh patohdahdo, ketidahdo, alehdi doadoahk ehu sang Sion, Ephesus. Me pahn elehieng, me pahn solahr kak wia senior pastor, me pahn solahr ket de patoh pohn deke sapwako. Dahme I men sakarehki mwahl wet, oh mwahl wet pahn ketin pwuhkedi ma weliepen pwihn en wahnpoaron pahn duduwehte, wahnpoaron Patrick, oh reportki me anahnepen senior pastor men pahn welian. Oh e pil patohwan de ma pahn kak reportki ihs me pahn weliandi oh wia senior pastor. Me wia senior. A iei me I men patohwan wehwehki mour en peneinei. Pwukoa me pilipil wet e sohte ong koaros, ahpw ong ih en kak siohng wehwehki me koukousoan pohn deke met, ahpw koahiek, lamalam, doadoahk me, irail mekei me apwla, ahpw ih me paiamwahu. Oh e pil mehlel, oh sohte duwehte ngehi me patohda, after that, so, pahn kupwurehda pahn welian, emen en welian. Kalahngan. Kalahngan komwi. Pai kolokol. Ero kesempwal. Ahmw, e sansal me senior o ketiket sahpw. Oh solahr kasukuhl ma pahn sapahl. Wehwehki doadoahk ma pahn. A ni ah patohdo, oh sohte, ia tak tumwen en mie. Sang met laud en ansou me kupwurarail pahn senior. Ia uwen sihpw. Wen sapeng, oh ngehi me ahneki manaman sang senior o, weliwelian. E pilada, oh wahnpoaron e patohdihla. Sohte me iangadahr, a wahnpoaron e iangdihla. A mwo ihs mwo, ma kitail pahn kak sapwal pwe, ihs me pilada. Mwo sohte tungoal manaman, pahn pila, pwe sehsehla ia. Ia, ia, ia. Nixon ina. Kalahngan Chairman. Mwahu. Kalahngan. Ken patohwan peki keriemen ong report, ni ngihl sang sapwahpw, keriemen. Kalahngan. Ni Sapwellimatail koasoandi nan menimenwet, e kitail wekpeseng. E kitail wekpeseng. Mehmen sohte sih, sohte kak patohwan. E kak iang kaudok, ahpw sohte kak iang koahiek. Ahpw patohwan kaudok. Patohwan kaudok. Ahpw me sohte sih, sohte kak kaudok. Kalahngan en council. Pwehki omw wia mas, weliepen mas liki, mas. E pwungda me mahsanih parpar. Me tohto me wia tohn mwomwohdiso en Masliki, me sohte wia sihmih, ahpw re pwong. Komw apwalihada. Komw pein kadeikada pein komw. Met mehlel, kahrepe, pwehki re sohte wehwehki, irail wia active, a re pilipil. Ahpw re saik wia sihmih. Oh kumwail, komwi wia tohn committee en kamehlele werei. Iang patehng ansou kan, komw kin pekihda komwi en tepin kalelapak. Eri omw kalelapak, I kin iang pil patehng pwehki komw keieu komw kalelapak, ke iang sihmih, candidate en sounpadahk oh wahn. Eri ma pasapeng soh, eri ia, committee pekihda rehn pwurala, lao iangala sihmih. Kahrepe maing ko, I patohwan panohdi Joe Moses. Late Wahnpoaron Dinga, pil wia president en Wein Anahn. Mie pahn pein me legislature kamadipw. E sakan wai. Ahi patohwan, dahme komw sakasan? E na pwe I saikinte iang sihmih. Kahrehda mwurin mwo, I patohwan report ih oh wia president oh kamana. Me candidate kan me sohte iang sihmih, sohte pahn ale pwukoa. Ohl emen me pitihedi committee me komw iang. Komw kanapan, komw kalelapak Wahnpoaron Kalep Kamwele. Komw kanapan, e sapengkin komw e saik. Ahpw senior paingai pekihda rehn committee me a pahn apwalih me make sure me iangala sihmih. Lel me e sohte iang. Kahrehda e suspect. Pein ih kelekelehpwki ah audepe, iangahki Koisimi Kudo. Re kin sansarawi nan Naso, ah Billy oh irail uhdahn tohn mwomwohdiso sansarawi nan. Ala. Kitail pahn kasarawihla leko, kitail pahn pwurehng koasoandi soang. Kitail pwurehng, e pasia, ahpw kitail pahn implement. Vice chairman en pahn meet, weliandi en sohte, Wahnpoaron. Ola chairman. Oh ansou me pahn, ih me I patohwan pakairki. Se pahn tuhpene, kihdo chairman oh Wahnpoaron Kono. Oh solahr, ola pahn ese, no, me ie wiahier chairman en senior pastor council. Weliepen Wahnpoaron Limmen, sismak kumwail pilada, kumwail pilada, kumwail pilada. Okay. Sounpadahk pahmen, sounkowa silimen. Oh emen pahn welian board riau, emen sang. Eri arail pahn ketpene, papepene, a ih me re pahn wia, pilada arail officer. A sang me pai, secretary, aha. Mwei, mwei. Chairman, pwehki irail kitail sia partner, I men pwurehng sairo, pwehki kapwaiada sia pahn pweida nan sounpwong. Nan mihmi wet, kalapw en Pohnpei, masliki. Pil pekihda, ohpis en sounkaweid, irail ko me kin kalele mwomwen, kaperen mwomwen kan liki. Mehlel Hawaii, re kapwaiada kapwen wet, ni ar kaunopada. Patpene kaudok, ahpw kaweid oh nanleng me sohte sih, sohte pahn. Kalahngan. Chair, President Chin, the acting, really, e patohwan audaudkihda kaweid tohto sang chairman en charter, sang pahpahn pwihn, ni wia mwuhr e wiawi. Arail tungoal de sapwellimarail pwukoa inenen lap. Pwehki mwomwohdiso tohto me wialahr mwomwohdiso UCPB, e saik kileledi nan article. Mwomwohdiso tohto me mwo pil saik. Re pahn, e doadoahk laud. Kahrehda, kamehlele me ni e pahn alehdier kaula, oh nan kaula e pahn koasoia, I kaukihla ni samat, kalahngan. Oh ehu, mahsen en article, e mahsen en mwekid oh kemehla. Arail en pil kapwungala ni Spain tohn. Kalahngan. Kalahngan en komwi. Senior, kalahngan en komwi. Irail kailapang pwukoa. Sapwellimatail Chair, pwehn pil patehng komwi. Nan mwomwohdiso Noa, kidelepen pwihn en nohno. A pahpahn pwihn saikinte kasukuhl irail pwe ren kaula de iang kasarawihla oh wiahla pwihn mehn. Eri ma nan mwomwohdiso teikan iang, a ih me ohlo concern. Re me, re alehda oh irail pedolong nan pokon en sihpw. A pahpahn pwihn oh wahnpoaron kan mie arail priority. Senior, komw mwahngih? Tanpei te. Kene, kalahngan, komw mwahngih. Oh pil ia wasa. Oh mie, solahr seri, de pwihn pwulopwul en Noa, ansoun pokon en sihpw, re iang pedolong pwe koaros pedolong. Ahpw re patopato nan pwihn en nohno. Pwehki pahpahn pwihn sohte wia pwukoa. Mwein iro anahne pwukoa senior kan, oh pahpahn pwihn ieu. Ma soangen case mie, re anahne. Senior kan, Kalahngan. Iren kalelapak oh pekipeki, pwehki e karuwaru, pwuhk sounpar pahn wia komwi, President, oh kitail kesiada wia mada. Kalahngan. Ia, so, Kuloak 4. Kuloak 4. 4. 18. 18. Niepeng. Niepeng. Kuloak. Rahn 3, rahn 4, rahn 5, rahn 6. Ia pakair. Ia pakair. Solahr pakair. Chair, pakairo, sansal me, oria palaola, oria masilu. Sarawi wan kasalehda me iei. Kasalehda o kata kamana. Kalahngan en Kaun Chair. I men patohwan tiengki doadoahk ehu me pahn pweida, uhdahn pelien kin mie. Kamehlele me doadoahk en kisakis me kitail patohwan nan mahsen te, menseng marain rahnwet, me inenen karakarahk. Eri I kamehlele me pwehki doadoahk me kin pweida, a pelien pahn kin mie. I patohwan waunekihla pwehki doadoahk wet, container piht 40 me keieu lapala nan sampah. Keieu tikitik piht 20. Piht 40. Kitail kin mahsanih ia uwen mwohni, ia uwen ansou. Kalahngan en kumwail. Kaweid kaselel me kumwail ketin mahsanihada, oh simpwul kaweid, oh iang senior kan, mwekid, oh se pahn doadoahk. Oh I men patohwan inoukihong kumwail me ma wahnpoaron en Pohnpei, oh sounpadahk, ma mie wasa se pahn loi, a se pil pahn loi kumwail. Kitail ketikedlahng nan sounpwong ehu mwohn wehi kapw nan Tisempe. Dahme I men patohwan peki me oh simpwul kaweid oh peki rehn senior kan, acting senior, kumwail kupwurohki oh sapahldo ni alem oh ketkihdo nempehn seri. Oh simpwul kaweid, kaunopadahr sakamwail oh pweinen kahs. Oh iei kumwail me kin pwukpwukoahki oh kepkepki rehn sounpadahk en mwomwohdiso kan en kadar percent 20 oh meirong teikan. Oh iei kumwail me apwahpwalih mwomwohdiso. Ma sohte kumwail, a mwomwohdiso kan melahr. Mwomwohdiso kan pwurehdier. Solahr towe. Mwahu kitail ketiket nan ansou apwal. Soangen mwomwohdiso tohto, I pedolongodohr Pohnpei, me kepwehpwehsang kitail de mwomwomwon me re kepwehpwehsang kitail. Ahpw ia duwen arail pahn kepwehpwehsang kitail, kitail kalimoro. Emen wahnpoaron pahn ketkihda dahde, a e daulih. Ahpw pwehki kupwur, kitail saikinte uhdahn mehlel, kitail wie mwasamwasahn emen. Mwasamwasahn soun kaweid dahme pahn kak wiahda. Sohte mehkot me kin apwahpwalih, sohte kamanahla, soun kaweid pahn kak. Soun kaweid me wia right hand man en pwihn apwahpwalih. Kaidehn pwihn en wahnpoaron. Pwihn en wahnpoaron iang mih pahn pwihn en apwahpwalih. Pwihn en sounpadahk, pwihn en sounkowa, ipwinpwon, Sunday school. Iei. Eri a kupwur mwahu ieu me soun kaweid sapwellimen pwihn, pwihn en, komw kupwure towe. Lamalam mwahu ieu me I tungoal kak wia kupwur pwoat. Otherwise, I pahn wia nohn. Eri I nantihong wia doadoahk. Kumwail wia mwahu. Pwe iei kumwail me apwahpwalih mwomwohdiso kan. Pwihn apwahpwalih kaidehn kumwail. Kumwail me wia silepen pwukoa. Ni atail pahn ketieng nan January, amwail pwukoa, sapwellimamwail pwukoa pahn laud. Eri kumwail kupwure. Ngehi aramas, oh kumwail pil. Ni ansou me kepkiamwail pahn kelekelehpw. Ahpw soh, kumwail me mwahu, kaweid mwahu. Ahpw pwehki ngehi ei wia aramas, ei pil kin karuwa. Oh dahme I men peki, mahsen en wai mahsanih, don't jump the gun. Eri ma kaweid kei me chapter oh president, okay. Senior kan mwail karonge, Oh ngehi tohn kaweid pahn doadoahk. A ong ie, I wia me ira tohnte kan pwehn discourage. Eri ma se pil pahn diarada me, komw ma kitail pil sohte ale sapwtehn, kitail sohte ale. Kitail ale, ih me chairman en sahn, either we make it or we break it. Mehlel me kitail pahn ketieng nan wehi kan. Kitail pahn solahr soangen tuhk. Pwe e kisin sake. Samwei mwo pil sake, kai. Pwe kisakis. De mehkot me sohte pweipwei. Mwail mwahngih me olen Palau me taksi ia. Right. Right, so me kin nepe taksi, okay, ia de lahn Palau. Okay, ehu, riau, siluh, limau. Akirail ehu. Akirail mwaran taksi. Anyway, I make that one. Position kaweid, senior kan, nin duwen kaweid en charter ma container ka pwusikdo met, pwusikdo, kainene imwen en China. Ale. A pakair kan me kohdohng ie, Kathleen kan, kan pay. Container siluh. Kitail pahn anahne patohwan dahme aup. Kitail pahn ketiket ni ale kitail senior kan. I pahn nantihong printer de wiahda kapin kaweid, kawehwe pen dahme pwukoahn doadoahk. Ni lokaiahn Pohnpei ko kitail de mahsen en Pohnpei ko kitail koaros en wadek oh mwahngih. Kapwunod koaros me kumwail ketiketkihda menseng, e patoh nan mehn kaweid. Ia wasa pahn wiawi, ihs me pahn wia. E sohte pahn kohda, sake lao, kasukuhl en Pwuhk Sarawi de. Ihs me pahn wia kaweid ong seri kan. Ahi ansou me sake pahn. Oh peneinei pil pahn ket wasa me seri kan pahn kasukuhl. Pwurehng pil iang koaros. Soahng pwukat koaros mie nan mehn kaweid. Eri pwehki ngehi kelehpw wadek, dahme kumwail ketiket mahsanih, e kelehpw. Ahpw I sapwung, pwe kumwail solahr iang mahsanih. Eri ni ale kumwail pahn iang mahsanih. Eri mwein sohte soangen kapwunod pwukat pahn. Kalahngan en Kaun. Kalahngan, ahi kolokolete, wow, kalahngan en Kaun. Men peki me Board Government Mission and Ministry pahn kupwurki ni alen wehi oh kohdo ni 19, sohte mangin. Board of Mission and Ministry. Iei sounkaweid me wia Board of Mission and Ministry. Oh pwihn siluh ren pil kanekehla. Vice President pakairki, okay, sounkaweid me mwahngih. Ren me wia pahn wia doadoahk en sele. Ren tohto pwihn apwapwal ni rahn. Ren me wia sounkaweid pwe sapwellimamwail wia kupwur pahn duwehte wia kupwur pwihn apwapwal ni rahn. Sele pahn kupwur, pahn ia men kapwapwal. A doadoahk en UCCC, iei council wet me pahn. Eri I peki kaidehn, ren ehupene, oh sapwellimomwi chairman en operation, pwehki wia council, church council cup, en pil iang pwurehng wehwehki koasoandi. Kalahngan Mister Chairman. I think, sir, pakairen mwo. Awi, Chairman, Ni aluwe I pahn patohwan alehdi chaplain, oh pakairen senior. Operation Christmas Smile, OCC. OCC me pahn kihda Pohnpei container, Ohio, Isan program en Samaritan Purse, New Heartland Love Manual, Billy Graham Evangelical Association, ehu pwihn mwomwohdiso me wehwehki sawas en mwohni laud en pwihn. Eri, ire me I men kangoange senior ko mahso, apwahpwalih, kamwomwdahn list wet, me OCC, the Operation Christmas Child, e sohte dokehte serien mwomwohdiso. Dahme kesempwal, serien likin mwomwohdiso. Ih poahsoan en OCC. Koasoanehdi me re doadoahngki ong serien Pohnpei koaros. Eri, wiepen lukehdo, laidihdo seri kan, pwe ren kak rong koasoien Krismas, oh rehn Sises, souleng ong kan. Ih kesempwal en program. Eri pein me I tungoalenki ong kitail senior kan, nan kupwuramwail, amwail kak luke palingehn pohn Sunday school en sapwellimamwail mwomwohdiso kan, seri kei. Oh mwahr kan en pil sansal, de ahd kan en sansal me iet peneinei, seri kan sansal, iang list of my pahn kihdo ni aht. Pwe ma met pahn wiawi, kitail pahn sapwellimaniki report mwahu. Imwen program pahn, me oh report pahn, eri me I men patohwanda. Eri mwahl wet me pwihn apwahpwalih me doadoahk en proposal, irail kan me saikinte iang akan. Pwe kahrepen program wet laidihdo irail kan me saikinte. Ma I kupwuren mwomwohd wet, kitail en kamatail senior kan, en kamatail nan kousapw kan, mwomwohdiso kan, wasahn kousapw kan, irail peneinei kan, tungoalenki sapwellimatail seri me saikinte patehng irail sang. Ih Chair, solahr ahi men patohwan pakairada kumwail wahnpoaron tiahk, wahnpoaron Pilimon Henry, wahnpoaron Neil Jack, wahnpoaron J.C. Solomon, wahnpoaron Christy Calvert, wahnpoaron Silton Ned, wahnpoaron Kotaro Lawrence, wahnpoaron Patrick Rillen, wahnpoaron Chester Paul, wahnpoaron Greeley Jack, wahnpoaron John Rillen, oh wahnpoaron Winston Henry. Kumwail en kupwur kalahngan oh ketiket ko, mie sawas ko pele. Me pid program men kata. Kalahngan. Chair, kalelapak sang wahnpoaron Wilson. Dahme, ma wahnpoaron kan me wia pahpahn pwihn, re sohte kak rong, ahi patohwan me, ei, re kak rong. Ahpw pwehki kosonned me rong, rong mwohn. Ahpw nan ket nan chair. Ren kak uniform oh setting. Pwe ekei wahnpoaron, ekei sohte wahnpoaron. Yes, sapahl. Patohwan mwo, pwehki ah pokon, patohwan president. Ah, so patohwan pil patohwan. Kalahngan. Solahr. Kalahngan ong kupwuramwail ong list en seri kan me kupwurki ah mie pwong ieu mie ieu, kumwail kak patohda mwohn amwail pahn patohda. Kalahngan. Ong list en seri ko. Kalahngan. Mwohn sapwellimatail ieu pahn solahr, oh kitail pahn patohda nan loulou. Kitail pahn patohda. Sapwellime, ni na pahpali pwehki sapwellime wahnpoaron sohte patoh, I pahn patohda sapwellime ni na pahpali en weliankitaildi oh kapingki dahme seri. Jordan. Mwahu, mwahu. Kauno. Ei, rahn mwahu. Kesehla, kesehla. Okay. Award to read. It's the highest honor. Government of Japan. Japan. Me human me, na me award me, award. Award people apa, sana, sana. Apa, human o, US. Caroline Kennedy. She was a former ambassador of US to Japan under Obama. Obama was former president in European Union, former prime minister in Uzbekistan, Obama, former premier in Thailand.